Hea vaataja, on esimene advent. Oleme astunud aktiivse ootusaega. Aga see aeg ei lõhta ainult piparkookide, küünalde ja kohvi järele. See on aeg, milles elame ja see aeg on pime ja karm, kuid siiski ka lootusrikas. Just sellele juhib Jeesus täna meie tähelepanu. Kuulakem, kuidas evangelist Luukasta sõnad on kirjutanud. Luuka 21. peatükk 25-36 salm. Ja päikeses ja kuus ja tähtedes on siis tunnustähti ja maa peal on rahvastel kitsikus ja nõutus merekohina ja veevoogude pärast. Inimesed jäävad hingetuks maailma peale tulevate sündmuste kartuses ja ootuses, sest taeva vägesid kõigutatakse. Ja siis nad näevad inimese poega tulevat pilve sees väega ja suure hiilgusega. Aga kui kõik see hakkab sündima, siis tõstke oma pea ja vaadake üles, sest teie lunastus lääneb. Ja ta rääkis neile võrdumi, vaadake viigipuud ja kõiki puid, kui nad juba pakatavad, siis seda nähes te tunnete iseneses, et suvi on juba lähedal. Nõndaga teie, kui te näete kõike seda sündivat, tundke, et Jumala riik on lähedal. Tõesti ma ütlen teile, see sugupõlv ei kao, kuni kõik on sündinud. Taevas ja maa hävivad. Aga minu sõnad ei hävi. Aga hoidke end, et teie süda ei oleks koormatud liigsöömise ega purjutamise ega argielu muredega, et see päev ei tuleks te peale äkitselt. Otse kui linnu pael, sest see tuleb kõikide peale, kes maa peal asuvad. Valvake siis igal ajal paludes, et te oleksite väärilised põgenema kõige selle eest, mis tuleb ja seisma inimese poja ees. See on Jumala sõna. Ja vaata, see, mida me just kuulsime, on nagu väljavõtte kliimamuutuste raportist. Taevaväed ja kosmiline kord, mis on inimestele tundunud aastatuhandeid muutumatu ja usaldusväärne, kõigub ja see teeb inimesed hingetuks. Evangelist Luukas ütleb siin sõnasõnalt, et inimesed kaotavad oma hinge hirmule. See, mis toimub, hõivab inimesi seda võrd, et suhe loojaga kahvatub või kaob üldse. Selle asemel kogetakse ajastu tuules ulguvat tühjust. Küllap tunneme meiegi siit ära ajastu põhimeeleolu. Paljud poliitilised loosungidki on inspireeritud hirmust vaimse pidetuse ees. Tundub, et nagu jätaks arukus ja mõistlik meel meid maha. Evangelist Luukase jutustab meile päästest, mis tuleb inimeste püüdlustest maailma olukorda kuidagi parandada või leevendada, vaid ta jutustab päästest, mis tuleb Jumalalt. Meile öeldakse, et igal kriisil on lõpp ja nii ka sellel viimasel kriisil. Jeesus ütleb, kui te näete kõike seda sündivat, tundke, et Jumala riik on lähedal. Meilgi enam Jeesus annab ka nõu, kuidas kesed neid kriise, katastroofi ja konflikte ellu jääda. Luuka 21. peatükis 28. salmis ta ütleb, aga kui kõik see hakkab sündima, siis tõstke oma pea ja vaadake üles, sest teie lunastus läheneb. Nii siis kutsutakse meid keset neid hirmuäratavaid sündmusi kõndima püstipäi ja vaatama üles. Miks? Sest meie lunastus läheneb. Jeesuse käsi meil positiivselt mõelda. Ta käsib pead tõsta ja üles vaadata.
sest Jumala riik on lähedal. Teie lunastus läheneb. Selle lunastuse garantiiks on rist, millel meie õnnistege suri meie eest. See rist ei jaga maailma sõpradeks ja vaenlasteks. See rist näitab piiritud Jumala armastust meie kõigi vastu. Tõstke oma pead üles ja vaadake inimkonda Jumala silmadega. Ja kui me seda teeme, siis me ka mõistame, et Kristus ei tule mitte ainult maailma lõpus, vaid igal päeval, et vabastada meid kõigest, mis meie südant koormab. Liigsöömisest, purjutamistest, argielu muredest, seda loetelu võiks pikendada ja pikendada. Need on vaid mõned näited. Oma kuulutuse algusest tsiteerib Jeesus profet Jesajat. Jumal Isa on mind läkitanud kuulutama vaestele rõõmusõnumit, kuulutama vangidele vabaks laskmist ja pimedatele nägemist, laskma vabadusse rõhutult. Ja vaata, ta tuleb ka täna, et pakkuda meile lunastust, mille ta teostas ristil juba 2000 aastat tagasi. Kuid me saame sellest vabadusest osa vaid siis, kui tõstame oma silmad, et vaadata ristile. Üles vaatamine ja palved hoiavad meid Jeesuse mõjusfääris. Jeesusele vaadates kaotavad selle maailma mured ja elulaad oma mõju. Isegi ümbritsevad katastroofid ja vaimne tühjus ei suuda meid segadussajadega hirmutada. Teoloog Johann Baptist Metz on nimetanud seda avatud silmade müstikaks. Ja vaat seda avatud silmade müstikat ma soovin meile kõigile. Nii siis tõske maa pead ja vaadakem sellele, kes vabastab meid ängistavast hirmust, sisemistest piirangutest ja ahistavatest elumustritest. Palvetagem. Kõige väeline Jumal, sa ei taha, et me muutuksime hirmust hingetuks. Sa julgustad meid oma pead tõstma, et me otsiksime sinu tahet ja ligiolu. Sa kisud meid välja tühisusest ja tühjusest. Aita meid olla valmis sinu tulekuks ja sinu tervendavaks kohaloluks. Õnnista meid lootuse ja valgusega. Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.